Пии аймаандағы Улуғ Нунап аалда чурттығ Валентина Чочиева 34 чыл тимір чолда істенген. Тынағға сых парғанда, ибде сым одырбасха, кӱннерні тик иртірбеске тіп, интернет пастыра ниме-ноолар идерге ӱгрен сыххан. Итсе ол Хызыл Харасуғ аалда ус холлығ Архип Чебоджаковтың улуғ сӧбірезінде 11 паланың аразында ӧскен. Узанҷых кізі холы ит полбас ниме чоғыл. Нимее дее чапсынза, тоғыс чахсы пӱтче. Мал тутчатхан сӧбіреде сӱттіг ас-тамах пойли поладыр. Аннаңар интернет пастыра ол российский сыр идерге чапсынған. Амды аның столында пу аарлығ чиисті удаа кӧрерге чарир. Ідӧк садығға хомай нимес парча. Мынаң пасха аймах кӧрімніг ағас корзиналар тураны ипти чазабысчалар. Корзинаны итчем мин, пістің тадарлапчалар суғ ағазы. А хазахтапчалар краснотал. Аның табылчабыс мындағ кӧнелі мындағ нимелер, ағастар, іскеҷе хайдағ піске кирек. Анаң аны секаторнаң кислеп алчабыс. Анаң пызырчабыс, чыластапчабыс, анаң, чтоб ол чылбырах полған сіліг. Анаң на палғапчам корзинаны. Тоже интернеттең ӱгреніп алғам. Ус холлығ ипчінің ограда істінде позы иткен чапсых тоғыстар харахха тасталча. Халхы хыринда ах ӧңніг хууларға ӧкерченерге чарир. Улуғ нимес фонтан иділген. Пӱріҷектерҷе суғ ағырин ахча. Сала ортах сіліг кӧрімніг павлин хус орын тапхан. Теплицаның хыриндағы ачыхта нымахтығ ла пол парған осхасаң. Кирі хуу инейнің туразы паза аның чуртазы мында пос оңдайлы чазыл парған. Хазың ағастаң иділген тоғыстарға ідӧк ӧкерченерге чарир. Ибде тузаланмин сыххан нымзах ойнаҷахтарны даа, аймах ниме-нооларны даа чапсых тоғыстарға хобылдырыбысча. Мына ол иргі покрышкалар. Покрышкаларны тряпкамаң чабысчазың, цементке пулғап алып, матап иді. Анаң ӱстӱне, чтоб цемент тудылған, покрышкада даа цемент тудылбас, чтоб тряпканы анаң итчезің, анаң ӱстӱне прай чуурчазың, сіліг иді. Чурып алып, анаң пӱрлер таап алғам, тігене ӧкірсе пӱрлері, хостиги мин пілбинчем. Цементке ӧкірсе пӱріне цемент идіпсім, чапсырыпсым. И ол похож, как бы виноград нимелері. Ус холлығ Валентина Чочиеваның мынаң даа андар чапсых тоғыстар чайир кӧңні пар. Анаң ол сіліг тоғыстар аның иб-чуртын чазап, тынағдағы кізінің кӧңнін кӧдірчелер, чарых сағыстар тӧретчелер. Анзы аны улам на часкалығ итче. Антонина Томачакова, Леонид Карачаков, хабарларға.